8 November first reading Romans chapter 16 verses 3 to 9, 16 and 22 to 27. Krista Jisu tong simroi tan khau tan chamai priska le akoila khangduan gai kadie kanai akhang roi thaiduak lau tong nge ai kanai ta thon ku we arana hame jental mai phumling gwai roi ni thon ku wa me kakai khau kariu ba mai phumling khang tai ni duan gai kadie Asia kandi khau Krista khau lum lau rai liang mai ai roi jen mai ipaneta khang duan gai kadie nang niu khang tan ran tan lau mai pui Maria khang duan gai kadie ai le kang kai khau bam sa mai jihu di mai Andronica le Jisu le Zinia khang duan gai kadie kanai haila diu tat mai pang khau mai guai na roi thai mai na ye khatni kanai hai aswang ni Krista mai surai mai na ye ubang mai khau ai renjen mai emplieta khang duan gai kadie Krista khang tan cha mai Urbana le ai renjen mai takhu khang ni duan gai kadie 16 nang neu khat ta kaput na duan gai kadiyo Krista tuang phumling goi na roi nang neu khang duan gai kadie 22 to 27 mi tadin hai hi mai tartia ai roi ni pobang mai khau nang neu khang duan gai kadie akai bang pau khatni phumling kai bang pau gaya roi nang neu khang duan gai kadie kai dai tuang senri pau irasta khatni aneu chana kurta roi ni nang neu khang duan gai kadie pobang mai Jisu Krista tong jaujian nang neu khau ti lau diu amen rai dau roi dau lau mak na lau ba mai tikin tau thu muzung nun roi hilau mai khau roi khatni mai guai na lum na tiu khang zat guai na khau din dau lau tho tu na ting sang ragwang roi kala dan pa lau mai thai lai na dau lau mai ai roi din dau ba mai Jisu Krista to gai sam thai lai na nang niu ta sun tip lau ngam mai pu rai dau roi dau lau mak na lau ba mai tikin tau thu muzung nun roi hilau mai khau roi khatni mai guai na lum na piu khang zat guai na khau din dau lau tho tu na ting sang ragwang roi kala dan pa lau mai thai lai na dau lau mai ai roi din dau ba mai Jisu Krista tong gai sam thai lai na nang niu tan sun tip ngam mai pu kanai mek mai hai ngam pri mai ragwang hai Jisu Krista pan roi ting sang him dai diu amen mi hai ragwang la re